Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Бүгүн дойду президенэ Владимир Путин Петербургтааҕы экономическай форумҥа Россия экономикатын сайдыытын норуоттар икки ардыларынааҕы бииргэ үлэлэһии туһунан иһитиннэрии оҥоруо. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников Мэҥэ Хаҥалас уонна Амма улуустарыгар тутулла турар социальнай эбийиэктэри көрдө. Үрдүк уонна орто анал үөрэхтэргэ киирэргэ туһааннаах докумуоннары бүгүҥҥэттэн ылан саҕалаатылар. Үс хатыҥ этнографическай комплекска национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа түһүлгэтигэр Саха араадьыйатын 95 сылынан Ытык сэргэни туруордулар. Время юных героев бастакы профиллээх сменэтигэр оҕолор тактическай инженернэй бэлэми ааһыахтара, дроннары салайарга, медицина бастакы көмөтүн оҥорорго үөрэниэхтэрэ. Бүгүн дойду президенэ Владимир Путин Петербургтааҕы экономическай форум пленарнай мунньаҕар иһитиннэрии оҥоруоҕа. Судаарыстыба баһылыга Россия экономикатын сайдыытын тустаах салааҕа норуоттар икки ардыларынааҕы бииргэ үлэлэһии боппуруостарын таарыйыаҕа. Президент пресс-секретаря Дмитрий Песков иһитиннэрбитинэн, Владимир Путин экономика сайдыытын сүрүн хайысхаларын сырдатар инники былааны торумнуур киэҥ далааһыннаах дакылааты бэлэмнээбит. Оттон форум иккис күнүгэр биир сессия дьыалабыай программата электроэнергетикаҕа ананна. Манна Арассыыйаҕа саҥардыллыбыт энергетика стратегиятын ырыттылар. Саха сиригэр билигин биэс улахан эбийиэк тутулла турар. Билиҥҥи ырыынак кэмигэр регионнар кыахтара хааччахтаах. Бу боппуруостары быһаарарга, саҥа механизмнары тобуларга форум былаһаакката төһүү буолла. Оборуона министиэристибэтэ Украинаны кытары Арассыыйа билиэннэйдэрин атастаста. Биэдэмистибэҕэ иһитиннэрбиттэринэн, хардарыта атастаһыы Москуба уонна Киев ый саҕаланыыта Стамбулга ыытыллыбыт кэпсэтиилэрин түмүгүнэн ситиһилиннэ. Босхоломмут байыастар билигин Белоруссияҕа бааллар, кинилэргэ бастакы көмө оҥоһуллар. Сотору кэминэн саллааттар дойдуларыгар эргиллиэхтэрэ. Алло. Мам, привет, я приехал, я вернулся. Все нормально, я уже вернулся. Ил Дархан Айсен Николаев Уйулҕа өрөспүүбүлүкэтээҕи киинин специалистэрин кытта көрсүһүүтүгэр лидеры перемен кэлим программаны бигэргэппитэ. Бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин социальнай адаптацияны ааһалларыгар төһүү буолар. Ол курдук, Мэҥэ Хаҥалас улууһун уйулҕа үөрэхтээхтэрэ икки күн устата бу тустаах программанан үөрэҕи аастылар. Манна саҥа ньымалары апробациялаан семинар үрдүк таһымнаахтык ааста. Бу нэдиэлэҕэ «Лидеры перемен» программабыт сырдатыы уонна үөрэтии модуллара «Якутия, земля героев» кыттыылаахтарыгар биэрэ сылдьабыт. Материалларбыт саҥа санаалаах, сыаллаах-сорудахтаах ветераннар тахсыбыт салайааччыларга анаан биэрэбит. Санатабыт, спецоперация хайысхатынан уонна атын кризиснэй туруктаах консультацияларбыт атын көмөбүт барыта босхо. Үлэ чааһыгар 31 91 09 нүөмэринэн суруттарыаххытын уонна улуустааҕы филиалларбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. 2026 сылтан пенсияҕа тахсыан иннинээҕи саастаах дьоҥҥо тустаах статус сайабылыанньа суруйуута суох иҥэриллиэҕэ. Бу туһунан Госдума социальнай политикаҕа сис кэмитиэтин чилиэнэ Екатерина Стенякина иһитиннэрдэ. Онон гражданин пенсияҕа тахсыан барыллаан биэс сыл иннинэ маннык статус автоматынан иҥэриллэр буолуоҕа. Даҕатан эттэххэ, сорох чэпчэтиинэн, льготанан туһаныыга пенсияҕа тахсара чугаһаабыт киһиттэн справка ирдэниэн сөп. Туоһулуур докумуону государственнай өҥө порталыттан, Россия социальнай пуондатыттан эбэтэр элбэх өҥөнү оҥорор киин нөҥүө ылыахха сөп. Бүгүн Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бара турар тутуу үлэлэрин тахсан билистэ. Майаҕа доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак иитинэн тутулла турар 33 сытар миэстэлээх балыыһа комплексын көрдүлэр. Манна адгезия хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тутууну ыытар. Эбийиэги кэмигэр киллэрэргэ үлэ тэтимин күүһүрдэри бэлиэтээтэ. Маны сэргэ оробуочай бөлөх Майаҕа хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа иитинэн тутулла турар. Исаев уулуссатыгар 96 кыбартыыралаах итиэннэ Герой Попов уулуссатыгар Тюрдан кыбартыыралаах дьиэлэр тутууларын көрдө. Манна олохтоох бэдэрээччик Мэҥэ тутуу үлэни сүрүннүүр. Итини сэргэ Мүрү өрөспүүбүлүкэтээҕи суолга бара турар суолу аспааллааһын эмиэ көрдүлэр. Манна Мегинские автомагистрали үлэни иилиир. Билигин тутууну бу тутууга киирбит тэрилтэлэр Кэмигэр туттарбат түгэннэригэр сокуон ирдэбилинэн улахан штрафтарга тиксэллэр. Онтон биһиги төһө даҕаны тутааччыларбытын өйдөөтөрбүт, төһө да өйүү сатаатарбыт биир сокуон хараҕа биир. Онон кэмигэр туттарбатах тэрилтэлэргэ штрафы ирдиир эбээһинэстээхпит. Онон биһиги ол көрөбүт, дьигинэн тутуу баран иһэрин, улуус салалтата манна эмиэ болҕомтотун уурарын уонна тутааччыларыгар көмөлөһө сатыырын. Ол иһин оттон эмиэ баҕа санаа баар бу тэрилтэ объектарын кэмигэр киллэрэригэр. Дмитрий Садовников салайааччылаах оробуочай бөлөх Амма улууһугар эмиэ үлэлээтэ. Манна социальнай эбийиэктэр элбэх квартиралаах дьиэлэр тутууларын, суол-иис туругун хаамыытын көрдө. Итиэннэ Ил Түмэн муниципальнай чааһыгар убаҕас тобоҕу харайыы кыһалҕатын тула сүбэ мунньах тэрийдэ. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салайааччылаах бөлөх Аммаҕа үлэтин Амма Аллараа Бэстээх айан суолугар асфальт уурутун үлэтин кытта билсэн саҕалаата. Быйыл Рикавтодор Амматааҕы филиала 136 146 километрга, ол эбэтэр 10 километр усталаах суолу асфальтаары бэлэмнэнэр. Салгыы хамыыһыйа улуус дьаһалтатын мунньахтыыр саалыгар Ил Түмэн муниципальнай чааһыгар убаҕас тобоҕу харайыы кыһалҕатын, экология боппуруоһун тула санаа атастастылар. Кыһалҕалар бааллар. Бу Амма эрэ улууһугар буолбатах, Саха сирин элбэх улууһугар бу тутуу хаамыыта кэҥээбитигэр бу центральнай канализация атын да вопростар ордук сытыырхайан эрэллэр. Кэккэ инники хартыына тугу оҥорорбутун эмиэ дьүүллэстибит. Онтон бу Александр Иванович күһүнүн олох-дьаһах боппуруоһугар республика форум ыытыахха диэн этии киллэрдэ. Биһи эмиэ итиннэ сөбүлэһэбит. Сүбэ мунньахха Амма улууһун тустаах тэрилтэлэрэ, общественнай экологтар араас запростарынан кыттыыны ыллылар. Бу районнарга инвестиционнай программа тарифпытыгар угааһыҥҥа проблемный хост. Инвестиционный программа регламена именно бу централизованный вот отведение диэн буолуохтаах. Ачча биддер алыналлар, эти буллаана федеральном уровне турудахтара дии регламена. Күн иккис аҥарыгар рабочай бөлөх Амма нэһилиэгэр күҥҥэ 200 киһини көрөр кыахтаах саҥа таас поликлиниканы, итиэннэ элбэх кыбартыыралаах дьиэлэр тутууларын көрдө-иһиттэ. Бэлэтэн көрдүүт үлэ тэтимнээхтик бара турар графигынан. Оннуттан бу контракка ыйыллыбыт сроктарынан быһыл бүтүүтэ ити поликлиника үлэҕэ киириэ диэн кэпсэттибит. Оннуттан ону тэҥҥэ бу хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатынан тутулла турар дьиэлэри көрдүбүт. Манна Молодежнай уулуссаҕа хаарбах туруктаах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү программатынан тутулла турар элбэх кыбартыыралаах дьиэҕэ болдьохтон хаалыы баар. Бу дьиэ тутуутугар бу уһаайбабын биэрдим. Ол турар. Оннугуттан түөрт ыал биэрэн турабыт. Это биир лах. Ону сүүрбэскэ киирээт диэбиттэр. Билэн хастым буолла. Ол тухары ити санна хастыйа олоробун. Маныаха мантан киһи Дмитрий Садовников салайааччылаах бөлөх Молодежнай уулуссаҕа тутулла турар элбэх кыбартыыралаах дьиэ олохтоохторун, бэдэрээтчити кытта көрсүһүүгэ кыттыыны ылыахтара. Лия Яковлева, Тамара Сметанина, Амма. Ыһыахтар саҕаланан, паромнар саҥа болдьоҕунан үлэлээн эрэллэр. Билигин биир маршрутка 10 паром тиэйии-таһыы үлэтигэр сылдьар. Бэлиэтээн эттэххэ, биир паром 60-65 кыра уйуктаах тимир көлөнү батарар кыахтаах. Быысаһыылара 20-30 мүнүүтэҕэ диэри аччыа. Айан сыаната үрдүүрэ күүтүллүбэт, билигин төлөбүр тырааныспар кээмэйинэн быһыллар. Пассажирдарга айан сыаната үс мөһөх 50 солкуобайга тэҥ. Паромнар сарсыарда биэстэн түүн 12 чааска диэри үлэлииллэр. Паромнары элбэтэн бириэххэ баар этэ бырааһынньыктарга. Бистяхха баран иһэн үлэбинэн кэтэһэбин то бу билин саҥа кэллим 5 мүнүүтүм буолла болу то учураппыт көрөҥү курдук кыра кэтэһэм кыра хаалла болу но кэлэрбэр баар учураттааҕы буолуо диэханныыбын пятница буолан бары төптөрү баран кэлэн барыахтара. Үрдүк уонна орто анал үөрэхтэргэ киирэргэ туһааннаах докумуоннары бүгүҥҥэттэн ылан эрэллэр. Сиһилии Екатерина Аммосова сырдатар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет абитуриеннарга аана буһа сыарда тоҕус чаастан тэлэччи арылынна. Судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө тута медицина, геология, үп-харчы институттарыгар сайабылыанньалар кутулуннулар. Онтон Владилена Севастьянова педагогика институтугар кэллэ. Здравствуйте. Владилена тастыҥ эдьиийэ оҕолору омук тылыгар уһуйарынан киниэхэ бастыҥ холобур, ол иһин үрдүкү кылаастарга сылдьан педагогика кылааһыгар үөрэммит. Углублена основы психологии, основы педагогики үөрэппиппит. Арааһа барытын кэпсээбиттэрэ, араас НПК-ларга, олимпиадаларга участвуйдаабытым. Всероссийскай үһүс место ылбытым, Самарскай лекциялар истэр этим. Улахан олимпиадаларга чаҕылхай ситиһии уонна волонтер хамсааһыныгар көхтөөхтүк кыттыы үрдүк үөрэххэ киириигэ баалы эбэр. Ону тэҥэ кэлим экзаменнарга элбэх бааллаахтар студент буолуохтара. Өссө сорох туттарсааччыларга квота көрүллэн, атын бэрээдэгинэн ылыахтара. Холобур, отдельнай квотаҕа буоллаҕына ити специальный военная операция кыттыылаахтара эбэтэр кинилэр оҕолор кытты киирсиэхтэрин сөп, онно буоллаҕына 352 бюджет миэстэтэ көрүлүннэ. Ону таһынан особая квота диэн, особая квотаҕа диэн инбэлиит ыччат эбэтэр буоллаҕына тулаайах хаалбыт оҕо киирсиэн сөп. Онно эмиэ 352 бюджет миэстэтэ көрүлүннэ. Итини барытын холбуу аахтахха, быйыл университекка 4065 киһини бюджет суотугар үөрэххэ киллэриэхтэрэ. Ол иһигэр специалитет уонна бакалавриат таһымнарыгар 2998 миэстэлээхтэр. В инженерно-техническом институте Северо-Восточного федерального университета. Тутааччылары, инженердэри бэлэмниир институт хамыыһыйатыгар уонча киһи түбүгүрэр, сорох үлэһит интернет ситиминэн киирбит докумуоннары сааһылыыр, атыттар абитуриеннары сирэй көрсөллөр. Институкка үрдүк орто үөрэхтэргэ 200-тэн тахса миэстэлээхтэр. Абитуриеннартан маннык докумуоннар наадалар. Копия паспорта обязательно, СНИЛС, аттестат, сертификат ЕГЭ уонна диплом орто үөрэх кэнэ. Плюс фотография 3 на 4, 4 Кэлим экзамен түмүктэрин оннугар орто анал үөрэхтэргэ аттестаты ирдииллэр. Онно туйгун үчүгэй сыаналаахтар холкутук ааһаллар. Бүгүҥҥүттэн техникумнарга, колледжтарга докумуоннары эмиэ хомуйан бардылар. Орто анал үөрэх кыһаларыгар быйыл 6882 бюджет миэстэтэ көрүллүбүтэ, мантан 60 бырыһыана тохсус кылаас кэннэ буолар. Уоннаата 11 кылаас кэннэ ылаллар. Дьокуускайдааҕы медицина коллеһыгар билигин эрэ арыый холку, чуумпу, сотору докумуоннаах ыччат тоҕо анньан кэлэн оргуйан олоруоҕа. Эмтээһин салаатыгар биир миэстэҕэ 17-лии киһи үтүрүһэр, күрэстэһэр. Колледжка биэлсэрдэри, сиэстэрэлэри, акушердары, косметологтары бэлэмнииллэр. Быйыл биһи 605 миэстэлээхпит, бюджетный миэстэлээхпит. Ол онно биһи сэттэ отделенияҕа отделениелардаахпыт. Үөһээ Бүлүүгэ лечебное дело уонна сестринское дело, Мэҥэ Хаҥаласка лечебное дело уонна сестринское дело делоҕа быйыл набор буолар. Сүрбүү биэстии миэстэлээхтэр уонна биэс платный миэстэлэрдээхтэр. Орто анал үөрэхтэргэ туттарсааччылары атырдьах ыйын 10 уонна 15 күннэригэр диэри күүтэллэр. Онтон университетка специалитет уонна бакалавриат таһымнарыгар от ыйын 25 күнүгэр диэри ыҥыраллар. Екатерина Мостова, Стас Потапов, Дьокуускай. Үөһээ Бүлүүтээҕи техникум мастерскойдарыгар бу күннэргэ демо-экзаменнар буола тураллар. Устудьуоннар сатабылларын көрдөрөр, үөрэппит предметтэрин төһө өйдөөбүттэрин бэрэбиэркэлиир долгутуулаах кэмнэрэ. Эрбэт хатаан диһо. Түһэ 12-тэн. 12-тэн түһүөхтаах. Аны би СТС эриттер буолан түһэрэн иһан диye. Неисправностькын бумбаха. Ол иһин чииттере төлөөнү. Быйыл манна Бүлүү педколлеһыттан 35 устудьуон кэлэн массыына ходобуой чааһын уонна электрикатын билиигэ экзаменнарын туттара сылдьаллар. Демонстрационный экзамен диэн манна бэйэлэрин практическайынан массыына оҥорон көрдөрөллөр. Онно баал хомуйаннар ол сыаналара таххар. Бу массыына ходовкатын, электрикатын иин барытын хайыылар. Онно икки модульга араарабыт. Час 10 мүнүүтэ үлэлииллэр. Онтон 30 мүнүүтэ перерыв. Онтон мен час 10 мүнүүтэ киирэн үлэлииллэр. Итого 2 час 20 мүнүүтэ сылдьаллар. Чэ, уонна бу күҥҥэ икки сменанан кэлэн үлэлииллэр. Эдэр оҕолор өй өттүнэн эрэ буолбакка, күүс-уох өттүнэн олус күүскэ сайдаллар. Билиилэрэ-көрүүлэрэ элбээн, ыарахан садааччалары түргэн-тарҕаннык быһаараллар. Бу биһиэхэ бастаан одевание боевка, боевой одежды пожарного буолбута. Ол кэнниттэн биһиэхэ Л1 общевойсковой костюм кэтэбит, ол аата ОЗК. Ол кэннэ биһиэхэ буолар медпомощь киһини кытта хайдах сыһыаннаһарыгар үөрэтэр. Искусственная вентиляция легких, онно сердечно-легочная реанимация. Онтон биһиэхэ буолбута скалодром. Лабиринт диэн көрүн бар. Онтон буолар теория кэлбитэ, онтон веревка, уонна бу билигин биһиги колодец уонна девлокатор диэн көрүҥҥэ баран иһэбит. Уонна хаамыы бүтэһигинэн туох прохождение препятствия. Үөһээ Бүлүүтээҕи техникумҥа үөрэххэ киириэн баҕалаах дьонтон докумуон тутуута бэс ыйын 20 күнүттэн атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри буолар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Үс хаттыҥ этнографическай комплекска национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа түһүлгэтигэр Саха радиотын 95 сылынан үһүс сэргэни туруордулар. Сэттэ миэтэрэ үрдүктээх сэргэ көлүөнэлэр ситимнэрин, норуот үтүө үгэстэрин мэктиэлиир. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга алгыс сиэрэ-туома ыытылынна, оһуокайылланна. Саха радиотын үбүлүөйдээх тэрээһиннэрэ өссө да салҕаналлар. Бүгүн буллаҕына биһиги бу радио коллектива уонна тубу халайааччылар тубар сахалыы таҥастаах, сахалыы астаах кэллибит. Онно бу сэргэ туруорутун сиэрин-туомун бүгүн аһыахтаахпыт. Уонна оттон сыл кэриҥэ биһи төрөөбүт күммүт саха радиотын төрөөбүт күнэ хэтинньи хэттис күнэ. Онон буллаҕына ол ону кэтэһэбит. Онну сыл устата биһиэхэ эмиэ элбэх тэрээһиннэр буола тураллар, кэнсиэртэр, күрэхтэһиилэр, бу хапсаҕай күрэхтэһиитин ыыппыппыт. Уонна оттон бу сайын эмиэ элбэх былааннар бааллар. Аллайыаха оройуонугар Кыталык национальнай парка территориятыгар учуонайдар кыталык сымыытын хомуйдулар. Хомуллубут сымыыттары Рязанскай уобалас сэдэх көрүҥнээх кыталыктары иитэр питомникка ыытыахтара. Маннык үлэ ытык көтөр көрүҥүн харыстыыр, үйэтитэр соруктаах ыытыллар. Сымыыты хомуйуу бары быраабыланы кытаанахтык тутуһан ыытылынна. Ол эбэтэр, уйаттан икки сымыыттан биирин эрэ ыллылар, онтон биир уйаны тыыппатылар. Бэс ыйын 14-19 күнүгэр ыытыллыбыт экспедицияҕа Арассыыйатааҕы экология научнай-чинчийэр институт Өлүөнэ остуолбалара национальнай паарка Академия наукатын исписэлиистэрэ кыттыыны ыллылар. Алтаны буллубут, алтабыны буллубут. Ити хата барыта иккилии иккилии ыһыммыттаах уйалар түбэстилэр. Быйыл улаата үчүгэйдик хайабыттар. Условията үчүгэй. Ол гынан баран хойутаан уйаламмыт буоланнар туох атын арыйатын уйаламмыттар. Ол онно эрэйдэннибит көрдүүргэ. Аны билигин бу хомуйбуттар ити ыйаан көрдүлэр. Грамма хеттоонтан сүүс хас кэрэ диэтилэр. Аны бу хорохторо уже хамсыыллар дииллэр, уугуган көрөллөр, ону маны устан тахсарытан тугун быһаараллар, хаһан тахсара. Оны те хорохторо ите тахсаллара чугаһабыт, хамсы хымыыта хамсаталлар дииллэр. Аны бу билигин те көтөн кэлдибит, оны специальный контейнерге те эргитэллэр. Икки час буолуо эргитиллиэхтээх, кыталык бэйт эргитерин курдук. Оннук эрэ буоллаҕына те үөскүүр үчүгэйдик оҕо. Онтон антах дальше хассы Москва көтөллөр, онтон питомник кэтиитэ уже антах кэтэһэн олороллор үлэһиттэр. Бүгүн «Время юных героев» бастакы профиллаах смена үөрүүлээх арыллыыта буолла. Тустаах программаны байыаннай-патриотическай иитии киинэ тэрийэр. Дьарыктар үс нэдиэлэ устата икки сезонунан 14-түн үөһэ саастаах оскуола оҕолоругар ыытыллыахтара. Быйыл киин уопсайа 400 үөрэнээччини хабан дьарыктыыр соруктаах. Оҕолор лааҕырга тактическай инженернэй бэлэми ааһыахтара, дроннары салайарга, медицина бастакы көмөтүн оҥорорго үөрэниэхтэрэ, байыаннай спортивнай оонньуулар ыытыллыахтара. Оҕо мэлээппэттэ тоҥгуккайан оҕо бэйэтин интэриэһиргэ тугун губкодук иҥэрэр бэйэтигэр туох баар информация батан иҥэрэ дьэр түгэн матык ылыналлар НВП диэн уруогу урут оскуолаҕа ааһалар этэ но бу уруоктар биһаата бу аныгы кэмҥэ бу кэмҥэ сөгүтүллэн эрэ диэн ону тэрийбиттэрэ онтон онно биһи оҕолору тухой өтөбүт диэн бастан туон ити огневой подготовка тактическай подготовка өтөбүт. Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнэн Таатта улууһа күн-түүн киэркэйэр тупсар. Чурапчы Таатта быысаһыытыгар айан аартыгын кытыытыгар Боотур ууһуттан төрүттээхтэрин туоһулуур Куйахтаах Боотур уобараһын быһыытынан стелла оҥоһуллан бүтэн эрэр. Бу биир дойдулаахтарын Петр Кычкин бырайыагынан Сергей Сафронов салайыытынан оҥоһуллар. Ытык сир хайдах буолуохтааҕар куонкурус биллэриллибитигэр кыайыылааҕынан Ытык Күөл олохтооҕо Петр Доргуев буолбута. Кини бырайыагынан улуус бары нэһилиэктэрин сомоҕолоһууларын көрдөрөр ураһа ис тутула, олоҕо оҥоһуллубут итиэннэ алгыс ылар бэлиэ турбут. Бу үлэни биир дойдулаахтара Юрий Дарбасов толорбут. Хаалбыт кэмҥэ Баайаҕа Туора Күөл уустара күрүөтүн-хаһаатын саҥардыахтара. Наадаҕа Тааттаа баран испитим, онно граница тохтоон ааспыппар шибат оҥоһулла турар эбит. Эргэлэр нэһилиэктэринэн эбит, ол QR кодунан иин. Бартын историятын көрүөххэ эбит. Хайды баран иһэр эмиэ көстөр, биллэр. Өссө даҕаны күүскэ үлэ барыа этэ. Дойдубут сайдарын туһугар үлэ боҕото хамнас суоҕа буола турар. Сэллиги утары үлэ Бүлүү улууһугар отутус сыллардаахха саҕаламмыт. Ити кэмтэн ыла оройуоҥҥа ыарыыны утары үлэ хайдах барбытын, кимнээх үлэлээбиттэрин Саха Республикатын үтүөлээх фтизиатр бырааһа Надежда Павлова тубдиспансер 95 сыллаах үбүлүөйүгэр анаан кинигэҕэ түмэн таһаарда. Отутус сыллардаахха Бүлүү улууһугар түбүркүлүөс нэһилиэнньэ ортотугар маассабайдык тарҕанан турар кэмигэр биир үксүн эмтом итиэннэ сөптөөх чинчийэр үлэ суоҕуттан сүүһүнэн киһи ыалдьан суорума суолламмытын туһунан оччотооҕу быраас Мария Яковлева үлэтин отчуотугар көстөр. Ол курдук сэллик Саха сиригэр сүүрбэһис үйэ бастакы аҥаарыгар киэҥник тарҕаммыт ыарыы этэ. Оҕо-дьахтар, эдэр кырдьаҕас бары ыалдьаллара, өлүү-сүтүү элбэҕэ. Онто ити 40 сылларга уже туберкулез эмэ уже паска иҥин стрептомицин иҥин уже баар буолар, ону кыра-кыралаан туттан аҕыйах киһиэхэ олох единичные случаи эрэ хэпте туттар эбиттэр. Ол барыта ити ахтыыларга хурулла сылдьар. Онтон ити 1904 тылга бу Бүлүү оройуонугар рентген аппарат кэлэн кэлбит туруорбуттар. Дьонтон ыла рентген диагностика диэн хаҕаланнаҕа дии. Ити түрдэһиттэ сылтан. Анна Петровна Сэллигим тир-отделениеҕа 1982 сылтан үлэтин саҕалаабыт. Ол саҕана оройуоҥҥа үлэлиир усулуобуйа, эмтээһин ньымата, итиэннэ билиҥҥи кэм курдук ыарыны эрдэттэн буларга, сэрэтэргэ кыах мөлтөх этэ диэн ахтар доруобуйа харыстабылын туйгуна Анна Николаевна. Ону ол диэбэккэбит, туох баар ыарахаттары туораан, туох баар билиибитин-көрүүбүтүн, сырабытын ууран тураммыт бу Бүлүү улууһугар сэллиги аҕыйатарга үлэлээппитинэн киэн туттабыт. Оттон кинигэ туһунан этэр буоллахха, саамай мин сыаналаабытым диэн бу аан бастакы бу Бүлүү улууһугар 1930 сыллаахха сэллиги эмтээһини саҕалаабыт Ленин орденын кавалера Мария Яковлева туһунан. 1953 сыллаахха санаторий диэн ааттанан 53 куойкалаах балыыһа саҥа корпуһа тутуллан үлэҕэ киирэр. Манна оройуону тэҥэ Үөһээ Бүлүүттэн ыарыһахтар кэлэн эмтэниини эмиэ ааһаллара. Ити курдук фтизиатр быраас Надежда Павлова саҥа кинигэтигэр инфекционнай ыарыыны утары охсуһуу кэрдиис кэмнэрэ сырдатыллар. Оччотооҕу быраастар норуот туһугар үлэлэрэ архыып дааннайдарыгар олоҕурда, итиэннэ элбэх ахтыы, хаартыска киирдэ. Александра Хабычарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. 220 метр үрдүктээх сиргэ Өлүөнэ остуолбаларыгар ыал буолуу үөрүүлээх быһыыта-майгыта тэрилиннэ. Бу күн Айталина уонна Уйусхан Семеновтар Өлүөнэ очуостарын ытык сиригэр-уотугар үйэлээх тапталга билинэн туран сүрэхтэрин холбоотулар. Кинилэр Батамай сиригэр баар Өлүөнэ остуолбалара диэн рестораҥҥа бииргэ үлэлии сылдьан билсибиттэр. Эдэрдэр икки ардыларыгар таптал уота умайбыт. Онон иккиэн сүбэлэһэн баран сыһыаннарын ытык хайаларга үйэтитэргэ быһаарыммыттар. Манан биэриини түмүктүүбүн, сонуннары көтүтүмэҥ, үтүө өрөбүл күннэри.